bersama dengan Lembaga Penelitian dan Pengabdian pada Masyarakat Universitas Pendidikan Indonesia. Oke. Ini ada tombol saklar. Ini tadi sudah dipasang LED biar lebih terang. Kita tergabung dalam UKM Kompetitif Komunitas Mahasiswa Penggemar Teknologi Otomotif Universitas Pendidikan Indonesia. Oke. Ini ada tombol LCD, keran, ini sensor wajah kemarin yang sudah dipasang. Kita coba ambil air, kita tutup. Dia akan mati kalau airnya itu penuh